Etu world te kiman jon Jisu ke morom kura biswasi khan ase, sob ke aro ekbar Jisu nam pra welcome kuri ase. Jisu pra apni aro ami ke morom kuri kena etu notun life di kena ase. Ami khan sob bi Jisu laga kotha manibo lage, aro Jisu laga kotha hisab te ami khan thakibo lage. Titya he ami khan laga jibon pra Jisu laga light tu shine kuribole paribo de. Olop homoi ami khan etu world te thaka time te khushi pra Jisu ke morom kuri kena, Jisu laga hat te hat milai kena apni aro ami thakibo lage de. Titya he ami khan laga jibon pra Jisu ke khushi banabo paribo. Aro ekdin ami khan sob bi Jisu logote ekta hoi kena sorgo te thakibo paribo de. Etu pra Jisu laga morom buji kena Jisu ke morom kuribi, Jisu laga kotha manibi, aro Jisu laga ichha te apni aro ami jinda thakibo lage de. Aro Jisu laga kam kuribo lage de. Olop homoi etu world te thaka time te. Etu pra ketia bi Isor laga morom napahoribi de. Kun jaga te apni thakile bi hodai yad kuribi, Jisu karne apni jinda ase. Jisu karne he aji apni tu notun life pai kena ase. Jisu karne he aji apni khara kuribo pari ase. Jisu karne he aji apni kam kuribo pari ase. Etu pra apni laga life pra Jisu laga morom tu manu sob ke dikhibole dibi de koi kena sob ke janai di ase. God bless you all.